Biyag ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ay ni bayaw mo ati kasarita, Pearly ading ko. Total, awan mo dun, ti aramidon na. Kalpasan ang maitulod na kay opisina pagtrab-trabawak. Ay, sapay la ko matao manugot nga isupay la ti mangimaneho iti kotsek manang Arlinda. Di ka madanagan, Pearly ading ko. Nasingpat ni bayaw mo at Serik. Sigurado nga manugot day jay amang imaneho iti kotsel. O sige, kasaritak to nga rod apaman ang makasangpot iti balayo ni Bayaw Jeric manang Arlinda. Wen ading ko, ala, urahin biitan. Ta, ada nang ibaunak ken ko, ana. Nag-resign namin di driver ko, Bayaw Jeric. Sapay la ko mata matulungan na. Sikapay la ti mangimaneho itilugan ko. Sana parikot day ta, ipag-Pearly. Agyaman nak Bayaw. Ay, kasapula ka talaga ti driver. Nang runa numapan ko sa rungkaran dagiti negosyo kapakanan. Awan ti mga pagyaman ng kanyak, ipag. Si dada nakatumulukan ka. Nasayahat nga rod no kasta, Bayaw. Kala at ngamin ang nag-resign jay driver ni Pearly. Iso si kapay la ati kinasarita na. Awan mo't parikot kanyak, tawan mo't araminak dito balay. Wen. Tulungan pa'y lati kabsat ko Di na mo nga rod ammo ngamin tagmaneho. Anya nga tanong isurok langan ngagmaneho. Tapno sana ngagparparikot pa iti driver. Sa bagay, husto ka na kay. Gimatang mo't ngamin itilugan na ngam di na mo't ammo nga imaneho. Ala, tama pa na kay balay na. Ada ka no papanan mi, bakit? Ala, wala kay. Agan-anad ka iti panagmanehom Kabarbarugan ti kutsi ipag-Pearly. Wen Bayaw, upat pa'y laabulan na kanyak na ito akotse. No kasta, inlakom di sigod ako, Chen? Wen Bayaw. Pasensyakan naisturbukan. Sika talaga ipag. Saan ka din nagsaritaan tanday ta abanag? Wen matkit di Bayaw. Sumarag ka pa dito balay, tagmerienda ka, sakbay ti panagbiyahe ta. Saanin? Napsugak pa ipag. Urayan nak nga rod dito yan agpulasak biit. Nagbak nang kan ipag. Di maging gaita, awan pa'y boyfriend mo. Bayan pa'y la dayta boyfriend dita Bayaw. Sakit la ti ulo dayta. Sa bagay. Ipang pangrunak dagiti negosyo. Isong awan panawon ko makin na yat. Kasano ngayon mabaakan ka ipag? Urayan Talagang awan na sisam ko maki-boyfriend Bayaw. Ipag, nagpintas ka. Sayang ti kinapintas mo, mabaakan ka lang. Di nakman rabakan Bayaw. Naglaadak tupay. Anya naglaad nga bagbagam ipag? Naidumduman ti kinapintas mo. Ado ti atiwom nga artista iti TV. Ulbod ka Bayaw. Sa anak nga ulbod. Isam mo pa'y lang kat makapainlaban. Agsabdan ka man mo't dita Bayaw. Tikit di pa nagmanehom ti into na ram. Sana siya. Makita? Nagpintas ti isam mo ipag. Nagsamit nga isam ko naman. Loko. Sir. Sikar ka dito boyfriend ni Madam Pearly? Ay, saan ka girlfriend? Ipag ko. Kabsat ti asawa, madam. Pasensya kan sir Unak mo kaayan-ayat mo ni Madam Pearly. Kaputa, nagpasig kayo, titunggal may isa. Anya? May sagayam kadagiti para innaw dito yung restaurant ni Madam Pearly sir. Yak ni manong mo. Saling. Kasta ka di. Siyakmot ni Jerry. Iman manayakak lang ti kotse ni pag-Pearly. Nag-resign namin ti driver na. Kasta ka di, Sir Jeric. Wen, payat nga awan pa ag-apply a driver na. Siyak pa'y lang ti agmaneho. Bayaw Jeric, nagpaut mo ti pa nagsarita yung iti dayja tomboy. Manipag, nalay nga gistorya. Ipagarup na pa'y nga agayan ayat ta. Anya? Uy, asyak ka no ti boyfriend mo. Ala, tila madmadlaw naman.
Angam nasingpot day, Jay. May isa ka dagiti pagtaltalkak dito yung restaurant ko. Nadlaw ko man dahi ta ipag. Napasig ang makisarsarita. Bayaw, kaya't mo timangan. Amangan no mabising ka. Napsugak pa ipag. Di na ka di pa kadalaga. Amangan no kumutong ka. Makapasulaklakit di kinima ng Erlinda. Anya? Sinalbag ka ba't pare Jeric? Ni, apay ana ibagam dahi ta pare Renz. Siyak lang kumantinala ni ipag mo driver na. Ay kat ag-apply ka ah. Sana siyak ti pangibagam. Nagasat ka talaga. Kanayon kayo nga guyog ko ni ipag mo aperli. Ay. Di mo ikan iti sa bali kay papanan ti panagkuyog mi pare Renz. Kamsat lang ti pangibilbilangan mi iti tunggal mesa. Pumapalak lang amin kan ka pare. Nabayag gamin na kurso na adak ni ipag mo. Ay kat agdaton ka kan kwa na pare. Mabainak met. Anya ko mo ti pagbainan. Nasingpot mo ti ipag ko ah. Bak na gamin ni Pearly. Ano ti negosyo na? Imposible matlasong bata na ti ayat ko. Ket may sakla jeep ni driver. O talaga kursonadam ti ipag ko. Ingkag dato na. Nalakalang met nga sitgan ni ipag Pearly. Ala, Jeric lakay. Nagadumot kan dito yung makmakan. Intad amin dayta ni Pearly. Diyak namin inawat daytang dan ko kan na. Iso amak makanti intad na kanyak bakit? Oh, kasta ka di? Uy, nasingpot diyak kabsat mo. Di na kaya't ang mabisinan. Kanayon na kapag meriendaan. Nasaya at no kastaan. Makabanlong mo't ka, ti agmaneho. Una bakit? Kaasimot ngamin no awan ti mangimaneho itilugan na. Nang runa kat adayo ti ayan dagiti restaurant ta. Nagbaknangan ni Pearly. Agasam, talo ti restaurant na. Awan, nagagat ngamin day jay akabsat ko. Dagiti latan negosyo nati as asikaswan na. Ni, nagsapakan ngayon medyo ti balay, Bayaw Jerry. Wanipag, kalpasan na naitulod ko ni Erlinda di opisina da. Nagdiretso ako dito balay mo. Ay na, pasensya kan Bayaw. Agkaiwarapay la dagiti usar ko dito balay. Diyak pa'y nakadalos. Sana parikot na ita, ipag. Tulungan kang hagdalos. Ay, isaanan Bayaw. Kababain launay kan. Anya ko matpagbay na. Awan mo ter aramida ka madi. Kababay na talaga. Masinga kauna yan Bayaw. Agrubot ka kintin. Tasya akong ti makamu kadagiti nakawara pa papel. Awan ti rumba nga pagdanagan. Asino dyan lang kaya kasarsarita ni ipag Pearly? Asa? Ang daton samit kan ni Madam Pearly dito lalaki. Anya? Wen, pasansan natin daw may dito yung restaurant. Kunak, at daton dito lalaki. Dito'y pa'y restaurant, ipagdatunan na, manong saling. Ganyan sa bak nang lagit di day talakay. Nagpintas din mo na. Kan, matapay bodyguard na. Anya? Nagsay-sayang lang iti oras day talalaki, Sir Jeric. Apay anak ko nang dayta, manong saling. Mamukon ni Madam Pearly. Dagiti lang negosyo natin napataggan ko na. Awan panawin na nga, parang. Ay, ayaten ka, Pearly. Iso nga pa nga asim, tasumbatan na kon. Diyak masumbatan day tama nung Gaspar. Imbagak matan nga awan pa'y panawin ko amakiin na yan. Anya? Pasensyakan manong Gaspar ha. Sa anak pa'y nakasagana amakiin na yan. Nawatan ka. Ngayon sana ka mapukawan iti namnama. Agdato naklatakan ka. Makamu ka. Basta imbagakon. Diyak pa'y nakasagana amakiin na yan. Hindi ka pa nakaulimbek, pare Jeric. Imay ka dito'y balay tapno agulim ka lang. Ha? Ay, kwa, pare Renz. Magitam. Agadayo tinakaiturungan ti imatang mo. Anya ti pampanunuta maya. Ada arak mo dita? Gumatang ka. Apay, kaya't mo tayo ginom iti arak. Basta, yung kagumatang iti arak kan pulutan, pare Renz. Ikang kahit igatang mo. Mas dawak man kan ka, pare.
Itamang pa'y nga agawis ka iti arak. Alakit din. Ingka gumatangan iti inuman ta nga arak. Kaya't ko ti aginom ita. Itaman pa yan nabartag ka nagawid, Jeric. Apay, pinainom na ka din ni Pearly, iti ara? Sana. Bakit? Dua kami lang ni pare rin sana ginom. Anya? Pasensya ka na. Naimasan mi man tanti nag-shot ko ni pare rin. Diyak na po tanti naglabas ti oras. Agi na kang narudan. Amok na bannog ka. Bakit? Agi na na. Rabiin lakay. Kunak man no agi na ka. Di ka maturugan. Una ka lata na maturog. Sana pa'y nagtuglap. Naskan ko maturog kan. Di ka agpuyat, ta sigurado nga ayaban na kang manan ni Pearly amang imaneho iti kotse na. Apay, ana pa uli magkamitan. Apay, ada ka di parikot mo? Hindi naklata ni Kaskaso bakit? Maturugan tani, rabiin. Kaya't ko ti makasurong agmaneho, bayaw. Mabalin ka di nga isuro na. Mabali na ipag. Adalaki di gundaway mo, ngagsuro. Nawaya ti oras ko, bayaw. Iso ama isa parko ti agsurong agmaneho iti lugan. Sige ipag. Isuro ka iti anyaman nga oras. Agyaman ak, bayaw. Ay na, imbaglakit tin tanda ka amang isuro kanya. Taday ta ka manin ako nakipag. Agyam-yaman ka manin. Ngawan pa'y naisurok kun ka. Alang arod, mapantan itayan ti kotsek ta isuro nakman. Huwin ipag. Nalakakamagam nga isuro ipag. Amumuntig maneho iti kotse. Kunak no narigat ti agsuro ngam nalakamagayang, bayaw. Inam daw ka langag-practice at no makabisarog kag maneho. Ay na, nagsayaat ka, bayaw. Adon din na itulong mo kanya. Awan na nyaman na. Ipag Pearly. Ape nga ron na napaulimag kan. Pakawalan nakipag. Ngamnas ka na mamam ti marikrik-nak. Ha? Amok abason da ito'y apa nang ipudnokan ka. Sabay lang ko mata di nakurahan ha. Bayaw? Ipag. Ay, inigamam ti imak. Agayatak matangkan ka. Anya? Pakawalan nak. Ngam da ito tipudno marikrik-nak. Bayaw? Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam? Uwan ipag. Di na kumagurahan. Gaputag kabsat kayo iti asawak. Apay kumaguraan ka, bayaw. Anyat kaya't mo asawan. Ay, kwa. Kinapudno na. Agayatak matkan ka. No kasta. Agpadatay ti marikrik na ipag. Uwan. Sipod pa'y. Kursunada ka matkan. Jeric, mabalin ka din agsarita ta. Abay, ada ka di rin ba nga pagsaritaan tayo, Linda? Napatid ti pagsaritahan ta, Jeric. Anya? Manon nga aldaw asabali ti madmadlaw ko ken ka. Di ka pa yan nagawid dito'y balay, idi rabi. Ha? Apay, matmaturog ka kadimutan iti balay ti kabsat ko. Ha? Jerry, sapay la kumata saan apod no ti atap ko. Anya man tayo ta sasawa mo. Di ka mauawatan. Talaga adi nakmawatan, Jerry. Gapo, taar aramidum a komplikado ti amin. Anya? Sa anak ana ipas nga iidikal man, Jerry. Kat di mo kumadadailan ti panagtalik ko. Talaga di kan maawatan, Erlinda. Iti ka nito ang maduktalak nga da sa balingar aramidam. Nasaysaya at no agsinatan. Daitan di pagbagakan ka, pare. Anya nga ita. Kadlawan ti asawam. Mas dawak pa rin, Renz. Kasano ti pan nakamunang adda relasyon mi kanit Pearly akabsat na. Naglapayag ti daga ako nada, pare.
Ang mga nanda sa bali ang nakakita ka na kayo, kat nagipulong da iti asawam. Anya? Unusan? Ang mga nulimo na nagpaliw ti asawam. Narigat apagulbudan ti babae pare. Anya? Ti ambom kat saan nagpalpaliw ti asawam. Hanggang gayam. Lima da sursurutan na ti garaw yu ni Perlia kapsat na. Anya nga tatiramidak pare. Mariribukan ako na. Diyan ka mo pare. Nagbasol ka ni ti asawam. Ay ayatek ni Linda pare. Nasulisog ak lang. Iso ka siya tinapasamak kada kami ka ni Perli. Pare Jeric. Pagbabawiyak ti pa ng lokok iti asawak pare. Nalaos ti pa nagbabawi. Awanan ka itibain akag. Pagawanan na ko, mamanang. Nagbasulakan ka. Nabayag ang pinaliiw ko, ti garaw yu ko ni Jeric Perli. Limod a sinulog kayo iti naminsan ngal daw. Mana. Sambali, tinagparik na kanyak, iti ka na yun, amarabyan ni Jeric nga agawid iti balay. Sana matagtagari, kan nagbaliw pa yun, ti nakilangan na kanyak. Manang. Sinuray kayo ang makasangpat iti balay mo. Nagtali na edakla ang iti saan unay nga dayo. Nakita pa naging nagkiwatwang. Kabailan na kaya malukot. Kapoy dito ito yung naramid yung. At di ka ito mapakawan. Linatan, Jeric. Ikan kaya't ang makita. Pakawanan na kang Linda. Sana na maulit tinaramid ko. Nagtanagad kang ka. Ngamlino ko naklaan. Linda. Magapno na singpit kan mapagtangkan ka. Saan mo't kayam, Jeric? Ika ba na nagkayam lukwan? Ikanak pa'y kumay ti may sagundaway. Tapno may panagnak ko ti panagbaliw ko. Namiris ko abasol ko ti naramid ko. Diyak kaya't ti makisinakan ka. Ulit at agpakaasikan ka. Di nagpanawan. Ay ayatan ka. Ayang buti ayat ko para kin ka. Linda. Diyak namnamaan. Ama pasamag ti kastoy ka data, Jeric. Ngamnas kanyag sinatan. Kaputa na po kawen anaming pinsan. Di pa nagayat ko kenta. Magbabawayak tinaramid ko, Erlinda. Iswa pangasim, tadinak panawan. Ay ayaten ka unay. Agsinatan? Kat saan ka matangag? Parang kabiyak. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Missy Faye. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Pagiyaman kami. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag di tao. Malmalpasan ti patpatarimaan mo abalay mo, pare Hector. Huwag pare Buyet. Kapuday ta, iti pa nagsugsugal ko. Uy, talagang nagumok tigasat kang ka, pare. Tunggal mapang ka makisugal ka, mangabak ka. Manmanaw ti pan nakabak mo, pare. Nagswerte ka. Ay gawin na pare Buyet, gusto ka. No kaya't mo ti bumaklang ako, sumurot ka magkanya ka magisugal Anya? Kas makita ma, paray, nagdakkel ti matatarimaan na balay ko. Kaya pula day ta, iti pa nagsugsugal ko. At iwa ka na iti agsapsapol iti abroad. Manumulas sapul day jay ngayon, idilig iti sapsapulag iti sugal. Ha? Iso sumurot ka matan kanya ka mapan makisugal pare. Nagganas ti agsugal.
Ay, pare. Sana ka na sa mitisugal. Anusak di kalapaw ko yung nga titaltalam. Tinapatag, naragsaka. Kaya sa anak mo't lata mabisbisinan. Sana rumbag nga apalam ni Hector. Tanagtao di ti pa nagsugsugal na ti kwarta na aramat iti balay na. Saan kumot nga pala ni pare Hector tatang? Napintas lang amin ti lang ati balay na. Ma-appreciate ko, tanalain di arkitekto anang design iti balay na. Nagdakkel nga agpaiso di balay na. Isunsamot ta ti kalawaan ti balay na dito yung lugar tayaw. Uwan tatang, ibagbaga na nga rod kanya ka mapanak ka nung makisugal. Tapno madanak mat iti balay akas iti balay na. Dahita ti di mo araramidan anak. No maigumon ka iti sugal ay sanla balay ti mapukaw ken ka. Ure biyag mo Anya? May saldam amin asanikwam. Daga, balay kenda dumapay mailakaw. Tapno lang ada may sugal mau. Kapadasan ng dayta dagiti sumusugal. Ha? Di mo dangdangan ti bagbaga na anak ka. Ang talong kalangan. Napimpintas pa yung ti makisugal. Uwan tatang? Dakas dayta aramid asugal anak ka. Sana nasayat dayta. Boyet, mapanta ka ni balay da Hector. Anya nga iti aramida kay di balay da Hector, Marian? Ginom kayo kan iti anak. Kadway dagiti babarkada na asukal. Mabay na ka mapan ba kayo? Jakbat am mo dagiti manugal asa nga ilin ha? Ay, agyaman naklakay. Naklan mapan ka nga paisok di balay na ginom iti araw. Mas dawa ka kang ka bakit? Kunak no palubusan na kamapan agi ng mitiara. Subsubukin ka lang, ay talaga ang mapan ka aginom iti arak, lakay. Ay naam muna kung bakit. Barkada kang agpaisaw ni Par Hector. Ngayon, limitasyon na. Lakay. Mapanak la iji talon ko na, ngam ti mapanak agbartek. Sayang lati oras ko dita, bakit? Sayang ginagado nga arakan pulutan medical man, pare Boyet. Di ka ngamin imay, di balay ka. Ha? Ay, ikwa. Anda ngamin na panak Par Hector. Ada na pa na mo, no di mo la kaya ti makidanggay kada kami. Saan nga iti dayta, pare? Hindi ka ko magpanunot iti sa bali. Talagang anday naramid ko iti kalman. Alala. Sana na dahi tati pagsaritaan ta pare. Mawatan ka matkit di. Di mo mapanawan ti asawa man niya. Anya? Joke! Sika, di ka lamaraba kan pare? Sika talaga, Pare Hector. Umay ka man kiti pare. Sa dino ti papananta, pare. Sa dino pa'y kumangay. Awisan kay di balay ko adakala. Anya? Di ka nagkadkad. Nas ka na makitam, tinalpasan ang balay ko. Ha? Sakin saan lang dita? Agsyat ta. Awisit man ang dagiti babarkada kat aginan tayo iti ara. Anda ko mapay papanak, Pare Hector. Di na kon mapagkadkadan ita pare. Agsakit tinakam ko kan ka no di ka umaiti pa nang awis ko kin ka. Anya? Bumawi ka itang aginom. Gaputasan ka nga imay idi kalman ang aginom. Makita ma tinalpasan na balay ko pare. Bakla pa isaw? Selebrasyon kon ito ikatagrenek tayo iti adu apulutan ka na nga ara. Kat wala, Pare Hector. Awisan mo't naman nga magsugal tagayin mo tapno dapat kwarta lakas ka na tayo. Pards! Isumati pagbagakan ko na. Angam saan ka naman sa miti sugal. Pare Boyet. Makita mati unang tibalay ko. Agkakapinta sa kagawaan. Nagdakkel ti telebisyon na kaslas sinyan. Kaslamat din palasyo ti balay mo, pare. Naglawa, kanap no iti agkakangina kagawaan. Isungarong ngay pagbagakon kan ka pare. Sumurot ka kada kami ang mapanagsugal. Ha? Saan ka di nga damat talon mo? Isaldam pala ti dagan, tayo suti usarang magsugal. Patyan na, tapara batla kada kayo kanibakat mo ti bagbagak. Pare Hector? Di ka madanagan tag dubli ti kwartam no mga baka. Diyak kaya ti sugal, pare? At day ta ka manan ako na. Di mo man sang kay baga day ta di mo kaya ti sugal.
pagsaya atam ti bagbagam. Ha? Saan lagayam nga agdoble ti kwartam ng mga abak ha? Agtriple pa ya. Bumaknang kan tumot ten akas ka na kami. Isong agpanunot kan. Apay akit kita ang tisuli ti balay ta, boyet lakay. Ako, awan bakit? Kita ka di, dagiti naana yun, adidinta. Wano, umapal ka kun ni Hector ana pintas kun nagdakkel ti balay na. Ana yan, dagiti daduma adiding ti balay ta. Ayos lang ta bakit? Tinapatag, sana nagtaod iti dakas ti kwarta ana aramat iti balay ta. Talagang lakay. Uray no katawaan na ka ni Hector, akalapaw laang ti balay mo. Tinapat, saan ang nagtaod iti dakes ti kwarta ana aramat dito'y balay? Bakit? Sana bali nakalapaw laang ti balay ta? Tanaragsak tanget nga agdenden na, lakay. Oh, andyan na para Hector. Anya tiramitan tayo kakadwa. Nabak tayo mat. Zero balance tayo ita. Relax ka kadila, ngambo. Saan na parikot ti kwarta? Anya. Oh, ano? Nung naibus ng ti kwarta tayo, agremedyo tayo. Nagado ti matakaw dita. Dahita mo ti sigod nga aramid ko. Nawan may sugal ko, mapanak agtakaw. Ako pare. Tayo ka ti kakayat ko kan ka. Alay ka agpanunot iti pamuspusan. Bilibakan kan. Ala, siya kung ti baka mo iti pagsugal tayo. Ikandak la iti sumagmamanungal daw. At danton kwarta tayo. Promise! Imalatiw ka man dito balay para Hector. Wan, pare boyet. Awan ngamin makasarsarita kay di balay ko. Gusto ngayon ba? Basta ka di. Pasensya ka na, tawan may pasako ka merienda. Tadayumot kami ti tersena di ti kataltalunan. Siga, amin pare. Saan na parikot ti merienda? Nalpasan ko na nagmerienda di balay. Napresko ka ang tiangin dito yung lugar mo ah. Baka pasalibo ka gitirik na. Talaga may para Hector. Marelax ka di ti kataltalunan. Ne, mabisinan dyan mo pare boyet. Wen nga ron para Hector. Kalkalpas mi lang kami na nagarado. Iso mabisinan dyan lang ko. Naglukong magtinom mo pare. Talaga tinaripato man ang bag. Kukuam sa pa yung dagiti kalding na iwayway iti saan unay nga dayo. Wen pare, kalding ko amin na kita. Aduda. Napauli mo kamatan pare. Kan itay pa yato malangkyaw ka. Ay ko di mo lata ni kaskaso ti panagulimag ko. At dalasim ka ni ti isip ko. Ha? Sige. Sana ko nga agbayag pare boyet. At apay kaya paramidag iti balay ko. Ni, nagbiit ka matan na imalati pare. Saan pa ila nagbayag ti saritaan ta? Agawit kan? Nagyaman na tadi nakpinaya ng awis kan kagaginom iti arak pare. Mabay na kin ka pare Hector. Ato na daras ngayon awis na kang pinagkitkidan ka. Ala, aginom tabay pare. Ado ti arakan pulutan. Agpapas ka. Naparte ko kan pare. Diyak samatin ka balan ti agawid. Maulaw ako. Nalawa ti balay ko pagturugan. Rabi iyo na yan. Amang ano niya pa iti mapasama kan ka iti dalan nung agawid. Kababayan na kan ka pare. Anya ko mga iti magbayanan. Maturugan diti balay. Ha? Amang ano orayan nak ni Marian. Sakti makamu ka ni Marian nga asawan pare. Managdanda naggamot ako na. Ha? Mawatan ni Marian wapayasan ka makawit ita. Iswa dito ka na maturog. Sa bagay, nagpakadakin ko na pare. Alala, tuloy tadagin ang pare boy. Ibusan ta tinabat bati pa nga arak. Nasayata na sabat ka kasingsin boyet. Itay pa nga orayin na kaniipag Marian. Apay kasinsindyuhan, anya tinapasamak? Jinwang yu, tinakaw da di rabi eh. Anya? Awanan a jinwang yu. Hindi makariing ni ipag Marian. Awanan. Jita dilangan tinwang tinabati. Diyos ko, ayan nga ro din ti asawa kasinsin. Napan ije barangay hall.
In-report na ka ni Kapitan na tinapasama ka pa nagtakaw. Anya? Apay kasinsin, sa dino ay tinagturugam, tasan man nabantayan Jin Wang Yu. Ijay balay ni Pare Hector. Naginom kami iti arak iti rabi. Ala, agsang sangit pa ni Ipag Marian. Di na namo tararamidan na gapoy ti pan nakapukaw tin Wang Yu. Surutek ti asawa kay di barangay hall. Ay, unay matanda ti napasamak. Di kay madanagan, tapa-imbestigar ko ana imbag ti pan nakatakaw tin Wang Yu Marian. Boyet, Agyaman kami, Kapitana. ang kasanday talakay. Anya nga iti usaram nga agtalon. Tinakaw damod ten tinwang ta. Dagiti awanan ba yung nagtatakaw? Awan konsensyada. Kakaisuna anwang ko apagtaltalong ko. Tinakaw dapay. Inawaga ko ang dagiti pulis. Umaidan dito'y barangay tayo. Laskan ama imbestigaran ana imbag da ito. Unay mo tinapasama kitinwang mo, pare Boyet. Huwag nga rin, Pare Hector. Kakaisuna anwang ko. Tinakaw pa ila dagiti awanan bain at tao. Pare Boyet. Adipon ni Satanas no asino man dagiti nagtakaw. Ala, di ka matanagan, pare. Kinapod mo na. Nangabakak manan iti sugal. Ikang kay ti kwartan. Anya? Masyanakan ka, pare. Isong ikang kay ti kwartan. Agyaman at no kasta, Pare Hector. Talaga nasingpet kagayan. Mapangnamnamaan ka pa eh. Awanan niya man na, pare Boyet. Gumotang kay ti may sa kaban na bagas kan groceries tapno ado ti abas tuyo. Anya? Ni, kababain launa yun ka, Pare Hector. Di mon panunutan dahi ta, pards. Nasingad ta nga gayam, iso at tulungan ka. Ay na, talaga man nagtulong ti gayim mo. Agasam ngay, inikan na kayo ti kwarta. Uwan Marian, nangabak iti sugal. Diyak kumawatan ta nagtawad iti sugal ti kwartang inted na. Pilit naman. Kuraan na kanunod siyak amatan. Sayang dyan mga talak. Ay, bagot. Sa pila kumaan, tamatiliw iti kabiitan a panawin dyan nagtakaw iti nuwang ta. Di man ba't ni pare Boyet. Tinakaw may tinwag na. Ayam sa nabali, tayo ni kakmutan ni de kwarta. Di kwartang inted ko kanpuan, akat bayad matlatin la ako mi anong na. Nagmayatag ti agilan, ni tinaglamuyo ta suba, ka makarelax na tao. Nang runa, kat nagpintasan ti balay ko. Agkakangina, nagiti usar ko iti balay. Siyak, ti kapintasan, iti balay, iti lugar ni. Ginid mo tayo tinapiksa. Nas ka na makaruwara ka dagos ni tibalay ko. Karating at tipumanaw. Marsudan tibalay ko. Boy, nagpinsaging ginad. Uwan nga ron. Marian, anya ka din dito mapas mo sama. Apo, kalaat na ito na pasama ka. Agtalina italaan gito eh. Ha? Nasuot ti balay ni Pare Hector. Uwan nga ron. Tulungan na ka mga siyo. Masyan kayo kanya ka. Pakalugaran! Tulungan tayo ni Pare Hector! Napandagan iti siminto! Tulungan na ka, Pare Hector! Bagkatan iti siminto na ipandagan ka! Tulungan niyo. Tsak mamos na ti sakit. Nagsakit ang tinter. Abagay ka na pandagan iti simento. Pare Boyet. Ni, agyaman ang panagsubling ti puhot mo, Pare Hector. Pare. Apay ngagsangit ka? Bakawanan na pare. Apay ngagkid daw kay ti pamakawan kanya, pare. Dakkel ti basol ko ka pare. Anya? Sa pala kumata babakawan na. Di ka maawatan, Pare Hector. Awan mat basol mo kanya. Ada pare Boyet.
panag ko na dinusanak ni Apo Diyos gapo iti pananglokok ka. Anya? Siya tinangtakaw iti nuwang mo. Anya? Tinakaw ko tinuwang mo kat insugal ko ti kwarta naglakwag. Pare, ulay tagtagkit daw iti pamakawan ka. Sana rin banday dyan nga naramid ko. Ala, agpaimbag kakit di, pare Hector. Imbag pa'y kada kayo nga agasawa, pare. Sana ano ti kalapaw yun di naggingin, di tinapigsa. Baba ni ti kasi ti Diyos, pare. Saan kami nadangran, kan sana narsuod ti balay ni. Awan sir biti nagdakala balay ko. Gaputa narsuod lang. Nakamiris ako, pare. Nagtaon mo't lang iti panagsugsugal ko ti kwarta nga naramat ko iti balay ko. Ha? Kaya naglablabusak. Si kapayagayam ko ti tinakawag. Nalabit, nadidigrag. Gapo iti dakas nga aramidag. Agyaman ak ta nakamiris kan, pare Hector. Di ka madanagan. Tulungan ka latta. Tap na makabangon ka manan. Ken tulungan da ka para iti pan nakaipatakder ti balay mo. Pare Boyet, di ka danag, napakawan ka. Basta agbalbaliw kan amamin pinsan, pare. Dakas ti agtakaw ka nagsugal. Day tatitandaanan. Uwan, pare Boyet. Tandaan ang aming ngayon bagang. Agyaman akmat, gapo iti panang pakawan mo kanyak. Awan serbi ti kinabak nang no nagtaod iti dakes awagas. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Missy Faye. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbag nga orasyo gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya, ting kami ipatangatang diti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama, nga isagot mi kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Aganan nagkakumaan na yun iti papanam ha. Wen, bakit? Di kayo madanagan. Dagiti impabalon ko kan ka vitamins, di mo liwayang na inuman. Di ka unagbannog kan mangan ka iti husto nga oras. Wen, bakit? Agyaman ako na ya, gaputa mariknak napatagak kan kang asawa. Awan anyaman nalakay. Amo ka na riga ti biyag iti abroad. Gamaramidak daytoy para iti masakbayan dagiti anak ta. Di ka matanagan. Kanayo nakto nga umawag kada kayo. Nay, si kamagayam kumaray. Nagkapam. Ay, kwa, nagkapuak man ni Jaili. Nagpauit nga minilakay ko. Isu tinapan ko inala, mare. Aya? Ay, naimbag ka pa'y mare. Saan ka nga agparikot no may papan iti kwarta? Gaputa adan nila kay mo ni abron. Ni, apay ngay anak ko namti kasta, mare. Kadamo na saya at apanggadan ni pare June. Ada, ang saan nga umdas mare? Anya? Ay, alala na, baliwan tanto tiag sarita mare. Tenak man pa'y gumatang iti si daun mi daya. Sige mare. Agpasyal kan to ije balay no adawayam. Oh, adtoy mare. Amok nga madaninti kasangay mo. Iso nga din sa ganak abag para kan ka. Wow! Ay na, nagpintas mo tunday to'y abag mare. Ay na, nagyaman ako na Awanan nyaman na mare. Si Kakit Dimat, nagipawit nga nila kay iti package di na minsan. Kasta ka de? Ay na, ay na! Ay, taaklama ka usan iti kastuya bag mare.
Nginginawin lakit di daytoy, mare. Wana, iti kasta, adaw saram na napatagapagnam. Ala. Ibagang tulaan ng kininakay mo, ah. Thank you. Wan, mare, awanan yaman na. Tuyo manan ti sidaan. Ha? Tuyo idagsapa. Tuyo manan itay aldaw. Tuyo manan ita arabi eh. Ay napo, makauma talaga. Pasensya kan bakit ha? Sana bali. Hinton makasweldo Sana nakastete si datayo bakit? Oo! Manon adara sa kasta ti ibagbagam si Jun. Ngam tunggal ad sweldo ka, kurang pa ya pagbayad iti bills. Abas tupay la dito'y balay ay awanan. Anya? Makauma na talaga ti kastoy, abiyab! Alala, huston bakit? Makantakid din. At data dito lang saan. Sana nasaya tagong uwat. Mahinta! Kanyung amin dating, lutong ato yung makauma. Ha? Ay, una yan. Jun, andangatan mo, padasong mo ti agabro. Anya? Kita man ni pare. 5 pa ila bulan na iti Dubai. Inot, apin mintas ti biyagda. Ure construction lang kada trabaho bakit? Saan tayo mo't amabisbisinan? Ti ko namkit de, awan arapa ap mo iti biyag. Umdasan ti kastoy nga adda ka bibiyag tayo. Awan panggap mo amang papintas mo iti biyag tayo. Anyat kahit mo, sawan bakit? Ti ko na, padasan mo ate agabroad, iti kasta pumintas mo ti biyag tayo. Nawatam! Nakaluto ako niti pambigat bakit? Ngayon mo na ako nanangan. Maan kailatan iti anak ta. Wen, ala. Ingkan, tapnusan ka maladaw iti trabaho. Huwag ganyan. Marabyanak nga gawit intin malam. Mag-overtime kami. Isupay ang mainayon iti sweldo mi. Alat amok iti dayta. Oray kat nga ta 24 hours ka nagtrabaho saan latang nga umdas dayta ang pagbiag tayo. Di ka umamatagsaw iti kasta bakit? Aramidag mo't kami nakabalak. Anya ka di pa iti kurang. Day, rabiin na. Agamada ka pa ilang di Twitter sinak ka na laki din do na kaawit ka. Anday, kahit mo tiyag bardak. Diyan ka mo na ti aramidag. Ha? Abay, ada ka di parikot mo, kaada ka. Anday. Diyan ka mo no, kasano ngay, baga kada kayo na itaw Ay, saus, malala. Ibagag ka na ka. Hindi kasta matulugan ka noon yaman dayta. Kasto anday, kasto nay. Aramidag mo ti amin na kabalak. Lagi di tamo kapag sayatan ti pamilya kat aramidag. Kurang lata para ni Lori. Anyat kayat mo asaway. Kanay nga baga ni Lore, nga kurang kanumat ti masapsap na para iti pamilya me. Aniya? Kanay na nga baga, agabrunak sa latan. Panagrig na, kasla sana kanya patagbaragan ko na antay. Ngamin, ayos lagan ko na maya tayo kasukat ti dakalagatan. Aniya? Ay, unay hindi luring asawa. Diyan nga naman. Mabuli-buran ako nante. Panagrig na awan santi panagayat ni Lori kanyak. Anya, naibagam day ta iti asawa, mare. Na, wen mare. Imbagak na talaga. Gaputa, kayat kumot apumintas ti biyag dagiti anak me. Diyak kayat amap nagdalaeng iti adda ka bibiyag mi ita. Ay na, mare, di ka katagyaman, tadalat ta ni pare Jun iti danayo nga agiina. Ay, wen adda nga payso mare. Angam kita man saan mo't nga umdas ti sweldo na busbuson dagiti ubeng. Ay na, no siyak ti si Kaja kung pilitan ni Jun nga agabroad. Nagrigat ti trabaho ichay. Swerte ano na sing patagbalin nga amom. Angam no saan, sigurado nga agbabawi ka. No kayat mo tidak kala sweldo, mabalin mo matagtrabaho, mare. Total, kabalan mo tandag iti anak yu ti mapaniji pagadalan nga isuda. Anya? Ay,
Wen sumangkot nila kay mo. Apag isuan nalpas mo ti balay nyo. Wen amare, isu amin day ta tinapananjik kwarta ngayon papawit na kanya. Ay, mare. Siguro no nagabroad mo't nila kay ko. Ang mga no adamot tun anay patakder mi abalay. Di kam kumamot. Agan ano sa agdanaid ije daan abalay dagiti naganak na. Ay na, di kag sasaoy ti kasta mare. Addan tulat ta ka di. Saan pa'y siguro nga ita? Ngam addan to. Awan lat amok mare. Diyak lamang namnama iti tungpal biyag. Kat construction latamo ti trabaho ti asawa. Ay naunay kan. Di mo man tagibasitin ti trabaho di asawang. Uray kas jilaang. Isumot ti pagtataudan ti pagbibiyagyo. Nasaya at tadimagas ka dito'y tirsin at kadakan. Ada good news ko para kan ka. Anya day tante, di ba gayon ah? Hey, timbawag ngamin ni Kive na kasinsin mo itayal daw. Ha? Kat naibagakin ko na, jay naibingay mo kanya, parikot mo. Naku nana, magando kayat mo ka daw, ti agabro. Ah, Tanuan niya man ka daw, ti desisyon mo. Tulungan na ka, jay kasinsin mo. kasta ka di auntie? Kauwan. Iso nga, panunod ka na imbang, Job. Hindi ka madanagan, kaputa damo ni kasinsin mo, ijay no, bilang lang. Ay, agyaman na ka iti day ta ngayon bagayo auntie. Sige, panunuta ka na yung bag. Oh, tulungan na kamit gayam jay kasinsin mo. Anya pa'y lang nga iti sa pulang. Lori, Ay, no di mo kaya ti agabroad. O di siyak laangan. ay isan, di mo aramidin day ta. No daman ti agabrod, siyak day ta. Gaputa siyak ti lalaki. Sikat ti rumbang nga da dito'y takadwam dagiti ubing. Amo mo gayam. Anya pa'y lang nga tararamidam. Kaya't kumiti agabrod bakit? Kasladyak kabalan ti mayadayo kada kayo. Nang runa kadagiti ubing. Ay, ako dun aya. An-anwam ta inal daw nga agkakadwa tayo. No saan mo mo't ama ipaay may nakasapulan ti anak mo. Useless, sanaya. Ha? So adi mong panunutan day ta, iliw mo dita. Ti panunutan, ti masakbayan, ti pamilyam. Anya? Agabrod ni tatang nanang? Wen, anak ko, agabroad. Para mutlang kada kayo. Para iti adim. Ha? Ken may sa. Tapno maipaay na mo't amin ang nagiti kasapulan nyo iti kabsat mo. Saan napod na dayta? Agabrod ni tatang kaputa ka na yun yung apilitan. Anya? Da kayo lata nati agabrod. Sana ni tatang. Dita. Ay na, mare. Nakaragrag sakak si ka. Kamaudyanan na makaabroad mo ti asawa. Ha? Kastaya mare. Nawan, mare. Ay na. Tinulungan ni Kevin akasinsin na. Jay anak nga ni Auntie Josie nga ada ija Japan. Ay katmayat Anya nga trabaho. Ay na. Kano anya ti trabaho na dito, di sumut na trabaho na ijay, mare. Construction mo't laan. Pagsayaatan na, dakdakkel ti masapulan na ijay. Ay, wana. Sana kaskarina mo taga-broad kat. Nga musto mo't kiti. Tapno mapadasan mo't ni pare Jun. May salaan yung alawas ti Urayan. Ang bright kang tilakay. Uy nga, bakit? Ay, kasladyak mapanahon na kiti ubing. Nang runa ni Daniel. Kasla di na kaya tamaya dayo ak. Italaan dayta. Intun agang ay. Mairuwang dan tumot la. Sabay lang kumarot, bakit? Di ka di madanagan. Siya, ti makaamo ka dagiti anak ta. Kamaudyanan na insan, nakadanon kan dito Japan. Uy nga rin insan. Kasladyak patsin nga, dak dito yan. Sigagid dimat. Ala, mapanta ni di kusina. Itay pa yan nakaluto ti asawa kiti pagsasangwan tayo. Kasta ka din insan. Agyaman na ka. Hello? Hello, lakay. Ay na, kumusta ka ditan? Ayos mo bakit? Uri kasta na rin ti trabaho.
Ayos na ta. Kumusta na iti ubeng? Ay kay nasaya at dalatahot alakay. Ay win gayam. Kaano ka nga nga gipauet iti kwarta. Gamin awan mo tin allowance da. Adu dagiti nasken agatanga kakasapulan dagiti anak mo iti pagadalan. Ha? Kasaya. Sige, salabay. Umadan hindi pa nagsweldo mi. Aya? Ay kung nasaya at ano kas talakay. Adapay nga may dagiti babayadak dito. Sige, di ka madanagan. Di pa kita alawas. Alala, sige lakay. Agyaman ako unay. Oh, Mare Lori, sa dino ti papanam? Ay na, mare. At pag nami ka dagiti gagayim ko ita. Nagsasaritaan mi nga may amapan kami agbits ita kay. Ay, kastaya. Uy, mare. Ay, amang ano kaya't mo muti umay? Urayan ka. Di ka agdaan siya kung ti makaamong aggastos. Ay, kwa, saanan Mare? Jakmut lang mapanawan dagiti anak ko. Aya? Sige, sige. Adakin ka day tamare. Alang araw, innakaw. Ay, apo. Day tangarod ka ti ibagbaga. At dati ka anak ka kijaya abroad nga trabaho. Tapno lang maipay na amin na kasapulan da agam. Inaldaw mo't nga. At day ta agsaysayang iti kwarta ti aramidon na. Wen nga rod, auntie. Di nala panunutan ti bannog nila kay na ijabarod. Oh, no jak makapagtepal. Ipulong ko at talaga day dyan nga aramidon na. Kaasimot ni Pare John. Naka-abroad lang arod nila kay na. Atiw na mo tibak na. Inaldaw apo man na siya. Ha? Machimpwak la day jay, ha? Maikakitisaw. Ay, no di natagidak si auntie. Ngamin, pinalagipak idin. Ngam di nakmatdanggan. Pangasim, Mari, di mo kumamot ibagbaga iti sa bali. Anya? Eh, Mari, awan sa bali ang makaamuti dahito. Di datalaan. Ngam, Mare. Panunutam kumamot ti asawam nga day abroad. Nagsakripisyo nga imadayo. Sa ita, kasta tararamidam. Ay na, Mari. Jak nalabdan tirik na nga agayat kan ni Gari. Anya? Saan pa yan naladaw ti amin? Tapno liklika mong day siya lalaki. Mari. Ay na, sapay kumaata di nakguraan iti dayto nga ibagakan ka, Mare. Ikam kumamot iti patag ti amin na pagbambanugan ti asawam. Saan na nalakad trabaho iti sa bali a pagilian? Sa ita, maaramid mo aliputan ti asawam? Anya kamutan? Mari. Agpanunot ka na imbag. Panunutam ti masakbayan ti pamilyam. Saan ka tatibukod mula pagragsakan? Imayak dito'y balayo. Gaputa kayat ka makasarita, lure. Auntie? Apay, udno ka day ti mangmanggagaw kadagiti kaaruba nga aramidam. Ay, anya day ta, auntie? Di ka agpamarang nga wanti amaw. Kabayatan ti panagtrabaho ni John, ni Jay abroad. Kastoy kit dahin ti subad mo kenkwada. Sika ba tinang pilit kenkwada nga agabroad. Tapno maipayan na kayo itinasaya at apanagbiag. Ang gamita, anyat aramidam. Auntie, anya kamutay. Panunutom kumamot ati sakripisyo ti kaanakak para kada kayaw. Saan pa yan naladaw ti amay? Tapno agbalbaliw ka. Now, di mo kayat ang maamuan ni John dagiti aramidam. Hello, Kive, nanakaw. Nasaya ta sinong bata niya na gusti awag ko, Nanang. Abay akas labadan danagan ka, anakaw. Nanang, ni John, not nag-iti building nga raramitin me. Anya! Awanan ti kasinsin ko, Nanang. Ay, Diyos ko! Ay,
Sana po doon ay tadakaw. Ay na. Saan? Lagay! Pagkawanan na kumalagay. Abay, gastoy mo din, tinagbanagam. Sagit kay ti kasta unay. Yung naladaw ang ti amin. No amom lakuma. Iti ka damage abroad. Kanayang analiday ti kasinsin ko. Gapo iti naamuan ng aramidam ditoy. Anya? Amo ni John nga dalalaki ang isukatam ko na. Kat na-depress iti kasta unay. Ay, Diyos. Iti panakatnag na iti building. Saan niya masigurado no aksidente anatnag kuno yung gagara na. Gapo iti panaka-depress na. Gapo iti naramid mo. Sigatin ang pilit kan kuha na nga gabrod. Gapot na kaya't mo maipayan na kayo itinasaya at apanagbiag. Gaman niya tinaramid mo, ha? Pagkawanan na kumalagay. Paglo nagabasol ko ti amin. Basol ko. Agsangit ka itan, marengam naladawan ti amin. Mari! Una yun aya. Agbabawi ang mandita, Mari. Agbabawi ang. Una yun. Nadya ko mapinilpilit ti asawa ka nag-abroad. Nalabit sana kaswiti na pasamak na. Anya nga rod ngay, mare. Nalpasan ti amin. Nunapnag ka kumaitibiyag nga daka kayo idi saan pa nag-abroad ti asawam. Nalapit sana kastoy tinapasamag. Saan ka kuma nakakaasi ita? Nangruna dagiti anak yung. Ay, Mari! Nala, aklo na mo tinapasamak, mare. Aklunem na niya abiyag ti kabalan nga ipaay ti asawam, gaputawan serbi ti kinabaknang, numapukaw matimay sa kadagiti membro ti pamilyam. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbag nga orasyon papagayam. Itagundaway, sagutan da kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Rabin, bakit? Anda ka pala dito sa ti computer. Anyat aramida maya. Dito'y man application letter kan resume nga submit ko inton bigat. Anda manin sa bali a pag-applyan? Wan, hiring ti kumpanya pagtrabahoan ni Jenny sa gayam ko. Isa pa dasak man tag-apply. Kahit nasayad Sapay lang ko matamaawat ka matin iti dayta pag-applyan. Ha? Amuti ka aduan adi adal ka. Ang no ag-apply ka kuma iti may sa trabaho. Rumba nga napakumbaba ka kuma. Kita duan a kumpanya tinag-apply iti kalabas. Ngam pasig adida ka ina. Ala, Huston! No sermonan nakmat lang, nasaysayate ngayon ka maturugan. Panawan nak dito yan. Anya? Kunamlan asino mat nagita kumpanya. Oh, Joyce, iha. Ada ka di parikot mo? Kasla, agong ungat ka. Masurunak, mama. Apay? Sana ka naawat itinadya kumpanya. Ha? Masurunak, nakar-artida.
Joyce, iha, amangan no na amuan dati record mo. Napetisyonan ka. Kapo iti saan anasaya at apan nakilangan mo iti padam nga empleyado. Isu siguro adida ka inawat. Ada makaam iti ugalim iti dayjay a kumpanya. Jack lang arudan na awat. Nayunan nyo pa ilang matipan na kabad trip ko. Makapasuro na talaga. Di takay manlangan. Joyce! Mabitlaan! Joyce! Anya man ang data raramidam, Joyce. Application letter Hiring da kano itay ti may sana lata ka kumpanya ili. Ag-apply ka kadimanan? Maudin da iti pa nag-apply ko. No Jack pa'y maawat, aga brodak langan. Adakan ka data. Agang baybayan pa lang data agabrod. Ubing pa'y unay ni Joshua ang anak tano bilang. Ay. Di ka di mapukawan itinamnama. Adan tulat na mangawat kan ka. Basta agpakumbaba ka bakit? Ay na, agyaman ako unay sir. Gapo iti panangawat yung kanya kiti dayto ang kumpanya. Awanan niya man na, Ma'am Joyce. Pakaragsakak unay dayto nga oportunidad sir. Kat ikarik nga aramida ka amin akabailak para iti pagsayaatan ti kumpanya. Agyaman ak, Ma'am Joyce. Namnamaag dayta. Randy, mangantayon. Oh, kasla na idumduman tayo kinaragsak mo ita, bakit ha? Adan sakit na pintas sa damag. Kan ado tilinutom apang rabyan tayo. Wala kay. Kinsan aday ta. Ada talaga good news ko para kada kayo kin ni mama. Ni, anya dayta? Anya gay dayta, iha? Naawat ako ni Jay kumpanya nag-applya. Oh, Kasta ka di? Nasaya ta? Kablawan ka nga bakit? Kat sapay ko taagbayag ka iti dayja kumpanya. Daniel, ada ka tinadlaw mo iti kabarbaro nga HR tayo? Adda. Ay na nagsakit ti kita na kanya. Jack magustuhan ti pa nagkit-kita na kanya itay. Up and down ti pa nagkita na sika. Wen nga rod. Nasabat ko itay, ijay agdan. Good morning, ma'am. Kunakin ko na. Ngam pulos mo't asana si mungbat. Kaslaawan nangag na. Ay, makapadadali ti aldaw no kasi ti masabat mo iti bigbig ka. Kabarbaro pa lang, kasi dyan mo ti pakpakita ng ugali na. Naku namon, friend. Ay na, lupod no nagalas ti ugali da dya babae. Saan nga agbayag da dya ditoy? Correct. Oh, orasan ti pa nagtrabaho. Ngam adda kayo pa lang di tiruar ti opisina. Ha? Kuha ngamin, ma'am. Kinapudno na. Kaumumay mi lang ditoy. Ada ngamin impasambot ni manager. Kat isuan naladaw kami nag-break. No oras ti trabaho, oras ti trabaho. Kan may sa, Jack kaya ti ado rason, no siyak ti kasarsari tayo, ha? Ha? Ala, agsubli kayo ni ti trabaho yo. Aglablabas ni Madam Joyce. Kunang may lan asinong agmanmandar. Saan agaputa iso ti HR tayo kat kunang lan asinong meten, naglastong. Tro. Sapay, di pa'y umisang mapulos. Mabantayan na pa amin agaraw tayo Ay, grabe talaga. No Jack makapagtepel ang mga niya ti maaramid ko. Sana na sa ati kasi ang style na. Correct. Kan, pati personal abiyag dagiti empleyado. Pakibiyangan nan. Good morning, ma'am. Naladaw ka lang arudan, mayat may latiisem mo asumungad, Daniel. Anya? Agasam, idi Lunes, naladaw ka. Idi Kalman, naladaw ka. Sa ita, naladaw ka manan. Ibaga maano di mon kaya tagtrabaho. Taado dagiti am-am mo ka mabali namang sukat iti posisyon mo. Madam. Ala, agtrabaho kan. Naladaw ka manan, Daniel. Kanayon kalakastan. Ha? Maminsan pa maladaw ka talagang ay katankan. Siyak ti HR iti dayto a kumpanya. Nangat nga to ti saad ko ngamsi ka. Kabailan ka ngay katan no kayat ko. Ha? Diyak kaya tikaskan ka ngay naldaw maladaw. Ma'am Joyce, adda nga minti na iti ospital. Ket kalpasan ti trabaho, agdiretso ak ijay. Ijay ak metten nga agrobot iti agsapang o may agtrabaho. Dua kami lang agbibiyag iti inak. Isu asyak lang ti makatulong ken kwa na. Ket gapo iti dayta, nakisarita ak ni Sir Ramon. Imbagak ti sitwasyon ko. Naawatan namat,
Kan okay kan kuana, nga ore maladawak no maminsan. Basta saya ata kano ti trabaho. Jak kasapulan dagita palawag mo. Sardengan nak man dram-dramaan. Tama nga na ada masuruna ket ikatan kan. Anya? Kanayo na maladaw din nga empleyado. Pinabain na ka iti kaduan ti tao. Anya? Siyak ti HR. Isarumbang lang agtungpal kanya. Saan ko makasta? Putno si kati HR da. Ang amnasken anasayat lat titipan nakilangan mo kadakwada. Ay na, no jak strict one ni da kanayunan dati maladaw randi. Amangan mo iti day tangar aramidan. Kat iso ti pangikatandakan ka. Ay, sana mapasamak da ita. Gaputan na saya ati performance ko iti dayja kumpanya. Kan, magustuhan unay ni Sir Ramon da ita. Anya? Anya? Nakuna ni Sir Roger King kadayta, friend. Wen, saan lagay masyak ti pinabainan na iti kasta unay. Gapo iti pan nakaladaw ko. Oray ni Sir Roger. Kan kastamot ni Ma'am Daisy. Anya? Ha? Nagalasa talaga ti ugali na dayjay nga HR. Hun nga ron. Pakaragsakan daw na iti panang paspasakit na itirik na ti pada na atao. Hay, saan lakit di nga agbayag dayjay ditoy. Puupuutin to'y Konak Daniel. Anda ka di pamanagnak mo kadag itang ibagbagam, Alexa. Ada, sir. May isa ni Daniel ang makapanagnak iti dayta. Kastamatan ni Ma'am Daisy, ni Sir Jake, ni Sir Roger, kan Ma'am Jonah. Nagalas ti ugali ni Ma'am Joyce, sir. Kinapudno na. Nagsasaritaan dagiti daddo mga empleyado. Apetisyon ang dalaangan. Gapo iti saan ang nasaya at agalad na. Anya? Ay, ado na kumpanya tinagap-applyan na, sir. Ngam, saan da nga inawat. Gaputa, ada record na, asaan ang nasayaat. Ala, agya mo nakididay tangay bagam, Alexa. Diyak pa'y katam mo, nakastagayam di mapaspasamak tungkol awanak. Win, sir, nasingpot laang ni Ma'am Joyce, no, ada kayo asisasango. Ala, siya kung ti makamu ang makisarita kan kuana. O, sige, sir. Agyaman ako, nay. Ni, naladaw ka manan, Daniel? Ay, sorry, Ma'am Joyce. Kinuyog ko nga mininanang ko iti clinic. Pambar! Ha? Si ka lang aruda na kanayon ti maladladaw dito opisina. Naglaing ka pangagpambar. Awan serbi ti may papasweldo kan ka ditoy. Pasensya, madam. Namin anon, awinarningan ka. Iso nga kukusam amin na nakagawa am dito opisina tay katankan. Anya? Ha? Ni Sir Ramon. Daniel, into na minsan, ipakadam no kasta maladaw ka, okay? Tapno ang Muktar Aramida, ha? Ay na, nakita na lang ni Sir Ramon. Kalata nagbaliw ti aplaw ti angin. Plastic. Anyat masapol mo. Apay ngay may ka dito office ko. Umay ka kadyag pakadan, kaputay katankan? Imbaunak ni manager, ma'am. Ha? Mapan ka kano yung opisina na itamit lang? Tapay. I don't know. Basta papayaban na ka. Sige, panawan ka pa, babush. I don't care. Anya nga tatibaga ni Sir Ramon kanyak. Dagdag trabaho man nga tan. Ado dagiti empleyado nga agreklamo kontrakan ka. Ha? Nagpulong ka di dayja, Daniel, kada kayo, sir? Basol na matlaang, kanayon ang maladaw. Mawatak ti sitwasyon ni Daniel. Masakit na. Katawan sa bali ang mga sikaso kan Juana. Ha? Kaya nagarup amin nga empleyado dito yung kumpanya kada agreklamo. Asaan ka no anasaya at ipan nakilangan mo kada kwada. Anya? No may salo kumawan no dua. Mabalay na jackpot yan. Agam sanmet. Tatong kalada makasarita, sikati reklamo na. Sir, Sorry, ma'am. Ngem sa nakaskan ka ti HR kayat ko apara iti dahito kumpanya. Mawatamat siguro ang tikat wasawan. Sir Ramon, saan kumamata kasta? Saan na pudno dayta? Araramida ka na saya ati trabaho ditoy. Kasi tinakunak, I'm sorry. But you're fired. Sir, pangasiyo ko makakasapulak dayta at trabaho. Amok dahita. Hanggang pasensyakan.
Padasam lang ang tiag-apply iti sa bali. No adapay mangawat ka. Anya? Naikat ka iti trabaho, Joyce? Uwan, mama. Pinagkaykaysaan dagdag itawanan bayin nga empleyado iti dayja kumpanya. Ulbud damin. Anya? May sama tamaag di manager. Namatikit din iti impulpulong dakan kwa na. Anya? Uray saan mo nga ibaga? Amok nga inikat da ka. Gapu iti sana nasayaat nga ugalim iha. Araramidot lang tamo kapag sayatan ti kumpanya. Ngamdakas gayam kadakwada. Anya, naikat kay ti trabaho, Randy? Uwan, Joyce. Naikatak. Gabutan na pabaso lang iti saan kumat ngayon ramin. Kastaw na iti pong to ti manager may iti kumpanya pagpapayak. Apay akastoy matan. No kaano naikatak iti trabaho, isumutipan na kaikat mo. Oh. Ang sana bale, ado pa iti trabaho ang mabali na pag-aplayam. Kan pag-aplayak matan. Saan lang nga may sa no dudwat kumpanya ang mabali na pagtrabahuan? No, dapay ati mangawat kan ka. No kumatasan nakasta ti ugalim. Saan ko mamapasamak kan ka ti kasta? Anya, Kasano tayon? Awan trabaho ta adwa. di ka madanagan. Iti kabita na panawan. Makasapulak iti sabalya panggadak. Sa bali? Kalpasan na ikatanda ka gapo iti ugalim kasta? Mapampanunot ko pa yan. Nga ang mga numay ramraman nak iti karmam. Gapo iti uga. Apay ngay may kapailang dito yung office ko, Ma'am Joyce. Sir, imayak, gaputamang namnama ak nagbaliw ti panunot yo. Ah, Pangaasiyo ko ma, sir. Awanan ti sabalya pagtrabahwak. awanan ti amom amangawat kan ka. Gaputasaan nga roda na sayat dagiti records mo. Sir, Pasensya ka na, Ma'am Joyce. Ngem saan nga agbaliw ti pangadden ko. maasi kayo kumakanyak, sir. Amok ti maasi. Ngem, para ka dagiti tawa na sayat ti ugali ken panagpuspuso na. Sana kasken ka. Mabalin mo ti pumanaw. Kaya't sapay kuma, tamaudin da ito'y apanagsarita ta. Apay akasta tilagam. Mama, Apay? Adda ka di parikot mo. nagaplayak ki Ili. Ngam sa anak manan anaawat. Anya? Apay akas to'y matan ti mapaspasamak, mama. Joyce, iha. Daytoy ka din ti karmak. Gapoy ti nagmadi nga ugalik. Saan? Di mo ko mapanunutin akar maday takit ka. Panunutom laengen awagas day ti Diyos. Tapno baka amiris ka iti anyaman ang nagbigdutam, iha. Mama, Amin nga raramidon tayo. Dakes man wano nasayaat. At dalat ta supapak na, iha. Day ta ko matitandaan na. manon akumpanya ti nagaplayak. Ngumuray may sa. Awan mayat amangawat kanyak. Ket, anya ita ti plano? Aklo naglangan. Asaan siguro para kanyak dagiti at trabaho. Ah, Iti dayto ang mapaspasama kita kanyak. Naamiris ko amin ang nagbidotak iti kalabas, Randy. Nangato ngamin unay ti panagkita kiti bagi. Joyce. No karma daytoy para kanyak. Aklunag. Gaputa deserve ko daytoy. Kasta unay ti panang tagibasit ko kadag iti empleyado iti kumpanya nagpapaayak. Isong ayos lang nga mapadasak matikas to eh. Ti masakitan. Nangruna ti mapabainan. Agyaman ak ta nakaamiris ka matlangan. Dahito iti gundaway at tagtagi uray ko. Ikarik. Amanipod ita. Baliwa kun ti sana nasaya at apan nakilangan ko. Kanja kun usaran ti kinangato ti adal ko. Amang tagibasit kadag iti tattao.
Anya? Agaplay ka? Kas servidora, iha? Uwan, mama. Anya nga'y katawan mo't tan kumpanya amayat amangawat kanya. Anya? Kinapudno na. Naawat akon iti may sa restaurant, mama. Ha? Iha? Sigurado ka kadi iti dayta. Kabaalam ti trabaho iti restaurant. Uwan, mama. Oh, sige. Adaken ka dayta. Awan maibagak, udi kat sapay lako maiha. Tasaya atom daytan at trabaho. No kayat mo ti agbayag iti trabaho, agsingsingpet kan. Surwem ti agpakumbaba, kan di kan agtangtang siit, anak ko. Uwan, mama. Nunay kan ka itinapinta sa trabaho, pagyamanam dayta babaan tinapinta sa pannakilangan mo iti padam a tao. Saan kat amang tagibasit kadagiti adda iti babaem. Bueno gagayem, ditan dinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami.